Welcome back to the YouTube channel, man. Cameras, nkhani aba beko Nigeria. Ma busy too much. Chimene kuti ku Nigeria nchonera kuti kumene kuku pali Trump wayankhula kunena kuti akuti boma likusekerera ndithu zigawenga za Chisilamu zimene zikupha akhristu, ndipo akhristu akuzunzidwa kumene kuku, ndipo akufunikira kuti zimene zisike. Komabe iyeyo ndithu wauza general wawo kuti akonzekere chifukwa atumiza kwa asilikali ku Nigeriako kuti akathane ndi zigawenga za Chisilamu zimene akumazitcha kuti Islamist. And zimene zizi ndi zinthu zonena kuti zikuchitikadi kumene ku Nigeriako. Akhristu akuphedwa, unfortunately zimene zizosakhala bwino kwambiri. Komano funso lalikulu ndina kuti America amayidziwa bwinobwino niyo. Funso, you need to think we need to think out of box. Tiganize kunja kwa box. Do you really think kuti issue ya ku Nigeria ndiyo ikhudzana ndi zigawenga za Chisilamu? No. Ndipo musanamizidwe, ndipo musapusisidwe ne nkhani yonena kuti kumene kwakupitira zigawenga za Chisilamu. Chifukwa choyambirira, first of all, tinene pano kunena kuti zigawenga zimene akuzitchula pa kuti za Chisilamuzi si zina yayi, komano ndi zigawenga za Boko Haram. So zigawenga za Boko Haram zinayambisidwa 2003 ndi munthu dzina lake lotchedwa kuti Muhammad Yusuf. Anadza mwali 2009 ndi kuzatenga munthu wotchedwa kuti Abubakar Shekau. Ameneyu ndi amene adatenga tsopano gulu limene lili. Koma funso ndiwakuti funso limene lili gulu limene lili la Boko Haram ndizoonadi kuti ndi Chisilamu? Nanga iwo ndalama amazipeza kuti? Iwowa gulu limene la Boko Haram ndalama amazipeza kuti? Nanga tikatengera za foreign aid, chithandizo chochokera kunja kwa dziko, akumapasa dziko lanji la Chisilamu kapena la Chiluya, definitely mukupeza kuona kuti system yonse ikulunjika komweko ku America komweko. Yeah. Munthu mmodzi wa congressman mkatikati mwa America kwa anthu okonza malamulo anawulula kuti annually pachaka, right, pachaka USAID imapanga fund, imapereka ndalama $600,000 US kupereka ku Boko Haram. Bungwe la USAID licha linapangidwa accused kupanga fund Boko Haram. Bungwe limene lichalo, bungwe la USAID licha. Bangani check for Fuzan. Who gets some of that money? Does that name ring a bell to anybody in the room? Because your money, $697 million annually, plus the shipments of cash funds madrasas, ISIS, Al-Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, terrorist training camps. That's what it's funding. Palibe dziko lililonse limene limapanga chifukwa ngati lili bungwe tingoyerekeza ngati gulu limodzi la ngati gulu la Boko Haram, pakwanira kukhala ndalama, pakwanira kukhala zida, and pakwanira munthu amene akupanga fund zimene zakwanira kukhala munthu amphamvu kwambiri. Koma nanga ndi ndani onsewa? Right? Definitely ndi omwewo, ma Americans omwewo ndi amene anapanga create gulu la Boko Haram. Komanso gulu limene lili
azinzawo ndi ndani tikangana kunja ISIS Al-Qaeda ndi azinzawo komanso tine kuti aka Boko Haram ndikamwana kamagulu amene wawo magulu amene wawo completely founder wake ndani achina Obama, Hillary Clinton ndi anu akazi azimenezi. Komano do you really think kuti izizi zophanazi zamba lero? Nope. Donald Trump anali kuti Donald Trump anasankhidwa pa 19 January 2017, right? 20 January 2017 Donald Trump temeko yamba imene nanga temeko yamba ya Donald Trump kunachitika chani? Boko Haram inapanga chani? Boko Haram simapanga zisakhala bwino. Choyambira 2018 anapita ku school yochita kuti Dapch ku Yobe State anakatenga ana 110 atsikana amenewo kwapitisa kutchire ndikumakhala ndikumagwiririra imeneyi mu nthawi ya Donald Trump. Ndamene 2019 again ile nthawi ya Donald Trump asikama anasakaza kwambiri anaphantha kwambiri. 2020 anapha even masoja zokwana 50, right? 2021 anaba atsikana okwana 330 ku Kankara Girls Boarding School. Zonsezi zimechitika nthawi ya Donald Trump. Zonsezi nthawi ya Donald Trump. Nthawi imeneyo Donald Trump sanayankhulana kalikonse zokhuza ndi Nigeria, zokhuza ndi Boko Haram kuti makuti chifukwa remember amaotcha anthu. Boko Haram inamba kuzunguza sipano, inamba kuzunguza kalekale even nthawi Donald Trump yambirira. Komano the question is panoba why akuona kuti tifuna tithana ndi gulu limene lili. Gulu limene li completely murumanu chotsani kwene zoti ndi la Chislamu, si la Chislamu choyambirira. Point yambira ndi imeneyo. Point number chifukwa mambo I think mambo nokhoza ndi gulu lonse la izizi ife tinalongosola kale. And ndi magulu anapangidwa found ndi omwemweyo komanso amapanga fund ndi omwemweyo amapasa chithandizo cha zida, ndalama, anything, you name it, apanga ndi omweyo. I mean, let's remember here, the people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the Soviet Union. They invaded Afghanistan, and we did not want to see them control Central Asia. And we went to work. And it was President Reagan in partnership with the Congress, led by Democrats, who said, you know what, sounds like a pretty good idea. Let's deal with the ISI and the Pakistani military, and let's go recruit these mujahideen, and let's get some to come. Little out of blue, le akangobwera kwena kuti ati bwera kumene kundimira yathu pali zifukwa zingapo. Choyambirira mafuta ku Nigeria kuti mafuta opsa kwambiri aununkhira kumeneko. Number 2, chifukwa kuti Nigeria yagwirana manja ndi China komanso Russia ndikumapanga zawo ndikumatukuka kumatukulana ndikuti achina China komanso Russia kumapakula mafuta aja komanso iwonso ndikumapakulanso zitukukoso ndi it's like business yawo zikutheka bwinobwino iwo akumva ngati akusalidwa ndi munjira zonse iwo zikupanga zikuanyasa kwambiri kuti why Nigeria is doing that ndi afuna achite zimenezozo. By the way, mumvetsere apa kunena kuti America ikamabwera pamalo simangobwera kuzapanga protect anthu, no. Panopa ndimafufuza video inayike koma I think sinimayipeza panopa. Video inayike Nelson Mandela amene kuti ifeyo pamene tinavutika kwambiri kuthana ndi apartheid azungu aja atsamunda aja tinalembeza kale America tinapempha America thandizeni, sanatithandiza komano Cuba ndimene inatithandiza ife ndi America ifuna zoti ifeyo tisiye kucheza ndi Cuba ali koma iwo munthu wanzeru sangapange zimenezonso, munthu sangapange zimenezonso. Nelson Mandela anayankhula mawu amenewo. America imathandiza kwambiri mafilimu aja komano kuti abwere personal, abwere pa ground miles
ndi America simapanga chinthu opanda cholowa. Apa ku Nigeria ngakhoza kubwera no problem, afika komano ali ndi zolinga zawo zikuluzikulu kuposa zimene akuzitchula apazi kuti iye apapa pachitika chakuti pali zolinga zikulu zimene akupitira ku Nigeria osatiza zigawenga zilapa zimakuti nope, pano pamene titinamizanapo kulibe zimenezo. Nde choyambirira ndi chimene chocho, andi nkhani yoyambirira ndi ya China ni Nigeria kugwirizana ndi maiko ena ake osakhala iwowo ndi kupanga zitukuko zawo. Number 2, pali zimene akufuna ku Nigeria ako. Number 3, gulu limene akunamizirali ndi gulu limene analipanga okha zaka zambuyo 20 years ago, and lero so afuna alimbanso ndi gulu lawo lomwelo amene also ndi mawu a even Hillary Clinton kuti yayi ifero anthu amene kulimba nawo pano tinapanga tokha, tinapanga kile tokha zonse. So Boko Haram, ICC, Al-Qaeda, zonsezi ndi ana a America ndithu. Then what happens is this, temvane pano tsopano akuluakuluwo tingoleko zoti magulu akangopangidwa, akuluakulu amakhala kuti akudziwa chimene chikuchitika. Akuluakulu amene apanga gulu lija, cabinet yawoyo amadziwa chimene chikuchitika, amadziwa kumene kuchokera ndalama, amadziwa kuti tikufuna chani. Akuluakulu ndeti mu cabinet akhala mwina anthu 7-5, right? Amenewo amadziwa kuti ife tupanga izi because of this. Chabwino koma gulu lotsatilali simapanga understand kuti the agenda zolinga za gulu lathu ndi zotani. Iwo chimene amadziwa iwo amana kuti amapanga brainwash, amauza kuona kuti ife ndi tikatere tipita kumwamba, tikatere upeza kuti they are so sensitive, they are so emotional. Amakhulupira kuti ntchito imene akupanga ije ndi yawo Mulungu ndithu. Mbolizo tsopano zotsatira zimene amazipasa futi zicha. Kupano tatengani munthu wa decent, tatengani munthu amene anaphunzira bwinobwino za Chisilamu, amene anakafika kaya kuti ndikuphunzira bwinobwino Chisilamu cho ndikuchidziwa. Simuzampeza ali gulu limene lichana kutenga chikwanja ndi kumaphwando. Nope, zimenezo never simuzazipeza. Muzapeza kuti ndi pagulu amene mwina mwake they are just ndi mbuli and they're just brainwashed. Angopanga ndi brainwashed, angozidwa zina zake kuti mukafa apa mukaphedwa munjira imeneyi ndikuti mupita kutani mukalowa ku paradiso ndakakupasana akazi 70 ma virgins and whatsoever. Ndimene iwo aja amazimakhulupirira. Ndi zinthu zoti zovuta kwambiri kuti uzipanga understand komanso ndi zosavuta kuti iweyo ugwise ntchito ubongo wako kuti zikhala banje. Then tanaka kuti mmene muja onyamula zikwanja aja, onyamula mafuti aja zimakhala mbuli zachabechabe sakuzokera kalikonse. Chifukwa kwa amene amadziwa malamulo amazoti kupha munthu mmodzi umakhala ngati wapha aliyense no matter what, kaya akhala wachipembedzo chanji, kaya akhala wopanda chipembedzo. Chifukwa ineyo poyamba timapanga compare, tinatenga Bible, I think mambiri omene koko tinatenga Bible komanso tinatenga Korani. Nde timayang'ana zokhuza ndi mtendere mene muchamo. Timayang'ana kuti mu Bible amakamba zokhuza ndi mtendere, mu Korani amakamba nkhani zokhuza ndi mtendere. Kuti no, actually even ukapha munthu mmodzi, Korani imene kuti ukapha munthu mmodzi umakhala wapha dziko lonse. Korani imaletsa kutukwana munthu amene sapembedza Mulungu. Chifukwa umantukwanitsa Mulungu. So actually there is no need kuti wina akaphedwe chifukwa kuti iye uchandiwa chipembedzo china chake. Nope. Chikhristu so the same thing. Chikhristu chimaletsa kupha anthu. Chikhristu sichimapanga patula anthu kuti basi poti iweyo siwe Mkhristu ndikuti iweyo ndi munthu oti ukuyenera kuphedwa. Nope. So mabuku awiyo sewa ma videos mbuyo kumano I think that was a long time ago, I think 1 year ago, tinalongosola zonse zokhuza ndi kukhala mwamtendere despite kusiyana kwa zipembedzo. So
on this issue yokusa ndi ku Nigeria pali ma-Americans and ma-agendas awo komano osati amene akuwuzani weyayi and akangobwera ku dzikolo iwo akabwera ku dzikolo amazaononga samazakonza ma examples ndamene mukuwaonawo tandiuzani dziko limene ma-Americans analowa ndi nkhondo ndikutulukamo dziko lichangokhala kuti akonza bwinobwino Czech, Iraq, Syria kuti Afghanistan kuti Libya tiuzani dziko limene iwo achinalowako kukuti watu tupitisa mtendere tuzakonza mtendere tuzayikamo mtendere limene momo ndikutulukamo kenako ndikupeza kuti asiyamo mtendere muli bwinobwino it's just iwo achinali ma agenda zawo mindset ya business mindset yongofuna kupanga brainwash anthu kenako ndikupangamo zimene iwo angapangezo later on kumadzalira ku Nigeria kuli mafuta ndiye sautagerayo ndimene kuli zochitika zambiri komanso akunyansidwanso ndi zimene Nigeria ndalawo chakupanga pogwirizana ndi ma-rivals awo ayiwo. So guys, thank you so much. Malaweni Kemelas. Call President Obama and Hillary Clinton the founders of ISIS. They're the founders.